Ya, setelah kemarin ada starter pack 60, sekarang ini kita mau buat pakai starter pack 40. Ini juga baru dari One Research ya. Di dalamnya juga sudah lengkap dari soil, rumah bakteri, pupuk dasar, dan ada bakteri starter. Ya, untuk isinya kurang lebih sama. Bedanya di sini ada evolution soil platinumnya 5 liter. Terus natural one atau pupuk dasarnya itu 1,5 liter, dan yang perbedaan jelasnya itu ada di rumah bakterinya. Kalau yang starter pack 40 itu pakainya base one nano 1,5 liter. Kalau untuk yang starter pack 60 kan pakainya base one biasa. Kalau yang starter pack 40 pakainya base one nano. Itu rumah bakterinya ukurannya lebih kecil, jadi cocok untuk tank 40. Dan yang terakhir tentu saja ada bakteri starter. Yang pertama tentu saja ada Ecowan atau bakteri starter 10 gram. Yang kedua ada natural one, ini 1,5 liter. Dan untuk base one nanonya 1,5 liter juga. Cocok untuk tank 40 ke bawah ya, karena kan kadang substratnya tipis, jadi tidak terlalu tebal di rumah bakteri karena ukurannya kecil. Untuk soilnya ini ada di dalam nih, ada 5 liter, jadi untuk bermain Dutch style di tank 40 cukup sekali. Kalau untuk natural malah nanti ada sisa juga. Untuk pupuk dasar juga ada yang baru, ini namanya Natural One Premium. Ini cocok untuk bermain Dutch style ya. Nanti kita coba bermain Dutch style pakai tanaman yang dominan warna merah. Ini dilihat dari packagingnya, warnanya tanaman merah sekali. Kita coba nanti. Dan untuk yang suka bikin wabikusa nih, ada juga wabikusa 1 pack isi 30 pieces ya. Ini ukurannya lumayan seukuran ibu jari nih, kira-kira ibu jari orang dewasa ya, bukan anak-anak.